Biblioteca Nacional Aruba semper ta hopi activo den e asociacion di bibliotecanan den Caribe conoci como ACURIL, cu ta e Association of Caribbean Universities Research and Institutional Libraries, y den cuadro di esaki nos a participa na e di 54 edicion di e conferencia di ACURIL, cu e aña aki den luna di juni a tuma luga na Marriott Resort na Corsou. Cada bes a tuma luga na un otro isla den Caribe. E ultimo biaha cu e conferencia aki a tuma luga na Aruba tabata na aña 2019. Mester bisa cu pa otro aña, na 2026, esey tambe ta conoci caba, e conferencia lo tuma luga na Puerto Rico. Nos tabata cu pa Biblioteca Nacional Aruba, nos tabata un delegacion di cuatro persona, nos ta bon representa durante di e presentacion na enanan pa nos, pa Aruba, sigur pa Biblioteca Nacional, el a bay hopi bon den e sentido cu nos tin nos colega Zetsie Ponson cu tabata ta e rapporteur general di e conferencia, dus e tabata pendiente di tur e papersnan cu a keda presenta pa despues compila tur esaki y entrega esaki, y pa su trabounan y esfuersonan asi lo haya un reconocimento tambe durante di e anochi final cu ta e closing ceremony y e evening of awards. Un otro highlight sigur ta ta e presentacion di colega Ronnie Alders tocante di Hofi di Joy pe parti di sostenibilidad. Biblioteca Nacional Aruba ta keda kere den esaki, den e parti y cu nos mester por contribui tambe na bienestar di nos naturalesa. Y desde un par di aña pasa caba nos tin e Hofi di Joy, nos ta yam'e tambe un community garden. Recientemente den cuadro di Women's Club su 90 aña, nan a planta tambe un 25 mata den e hofi, cu ta engrandece esaki tambe, y hopi di nan ta matanan cu ta indigena di Aruba, manera laga bisa palo di bonchi y otro.